Hola, buenas a todos. El día de hoy les traigo unos cargadores inalámbricos. Los compré por Mercado, ya me llegaron. Y de esta publicación menciona que son marca Huawei, pero veamos a ver si realmente es cierto y también cómo cargan. Corrijo, no es de la marca Huawei. Dice que carga celulares Huawei, Motorola y iPhone. Y es de 10 watts. Entonces veamos. Ya encargué 3. Aquí están los 3. Y aquí viene, así tal cual viene en la publicación: cargador inalámbrico 10 watts para iPhone, Huawei y Motorola. Pues nomás dice carga rápida, fast charger. Miren, aquí viene todos los celulares de los cuales carga. El caso del iPhone es iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone X, Samsung S6, S6 Edge. Pues en fin, varios modelos de celulares. ¿Qué más viene? Aquí también te viene cómo pongas el celular para cargarlo bien. No debe estar ladeado, debe estar por encima. Ok, entonces abrámoslo. Miren en este plastiquito, este es el cargador. Pues siente como de gomita, se siente suave. Es muy ligero. Y un cable USB, pero no viene con el cuadrito. Entonces lo vamos a tener que poner nosotros el cuadrito. Pues su instructivo pues viene en chino, me imagino. En chino. Miren, y en inglés, pero pues en sí pues va a ser muy fácil. Pues por lógica es conectar aquí y el USB. Este es aquí. Este lo conectamos y vemos cuánto tarda en cargar totalmente el iPhone.